Suang songonima di ruas ni huria namangi huton par mingguon marhite live streaming di bagas nabe. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Alanaing bukaota ma par minggota taparade ma roha dohot pikirata martangi yang nahoho mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Tabuka ma masuk, marende mahita sian buku ende nomor 42, ayat sada satro di ayat tolu, di ayat patoluhon rap jongjong mahita saluhutna. Sai roh
Mar hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Patugijang ma tohang muna, hamu ale akka harbangan. Patugijang ma hamu ale akka pitu sian narobi, asa bongot raja ni hamulyaon, ise ulaning raja ni hamulyaoni, ima Jahoba, nagogo jala ulu balang, Jahoba ulu balang di hamusuon, patugijang ma tohang muna, hamu ale akka harbangan, jala patugijang ma hamu ale akka pitu sian narobi, asa bongot raja ni hamulyaoni, ise ulaning ibana, raja ni hamulyaoni, ima Jahoba Sebaut, ibana do raja ni hamulyaoni. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan de bata, ajarhon ma Tuhami aturammu, unang tadikon hami, patonggor ma matanami, asa hutadahami, hatuon nami nasian hoi. Pargogoi hami marhite-hite hatam, palau ma sian hami nasapoda nalipe. Sai togihon mahami di akka dalammu. Asa hutandahami ho hangoluan nami, manang mangolu, manang mate pehami, marhite-hite Tuhan nami, Yesus Kristus anakmi. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon, dang jadi ganaumu, jaladang jadi sumanommu, manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano.
yang go tunggabe si sombaon manang sioloan. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa dang jadi iba marsomba tu sombaon, manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan siani. Jaladang jadi oloan begu, manang ulupuhan ni hadatuan. Jaladang jadi pos roha di ugasan homitan. Ima sahatna, rap martangiang mahita mangidogogo siat tuhata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naombar tu patikmi. Amen. Tapaunduk marohata, manopoti dosata nagodangi di jolon ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan jala amanami. Hujau hami do guarmu nabadiai, ala natargogot hami marningot dosanami. Sai marasini roha maho midahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debatan, nagabejolma ala ni hami. Namate jalanahehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asiroham dihami, sai patoktong ma dihami roha hamuliateon tuho. Oton di parbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asi ni roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho ale debata, ama, anak dohot tondi parbadia. Amen.
tabege mahata baga-baga ni debata, taringotu hasesaan ni dosata. Songono dohata ni Jahoba, unang ho mabiar, ay audo siluluhon ho, nunga pola hujou guarmu, au napunaho, hasangapo ma di debatana di gijang. Amen. Tangihon hamu mahata ni debata, turpuk epistel di hari mingguon, natar surat di pesalmen bindu walu pulusia, mamuka sian ayat sada saat rodi ayat sia, tajahama marsikat sorin. Ende si podaon sian si etan, anak ni si Esra. Saya deonokuma aka asi ni rohani Jahoba saleleng-lelengna, saya pabotohon mi pamangaku maha sitongan mi marsudut-sudut. Ainik kudo, saya laman jadi hotdo asini rohai saleleng-leleng na, marojahan dia kabanua gijang do hasitongan mi. Nunga hubahe pada tuna pinilit ni rohaku, nunga pola huuri hot tu si Daud na posoki. Rodi saleleng nileleng na do, pahotokku pinoparmu, jala pauliokku abang sami marsudut-sudut, sela. Jadi dipuji aka banua gijang do halumangan ginahenmu alai Jahoba, nang hasitonganmu di luhutan yakan abadia. Aitung isema di awang-awang tudoson Jahoba, tungi sema sian aka anak ni debata doson Jahoba, Debatana sokal situtu di luhutan ni aka nabadia, jala tongam maradoko dosude aka humaliang ibana. ale Jahoba debata zebaut, tung isema songon ho, pargogo ale Jahoba jala hasitonganmu umaliang ho. Ido sahatna, martua do akana tumangihon hatani debata, jalana upeopsa. Amen. Iku
ta tidak ko mahapor siaot tai, songon nahina tidak ko ni dongata sahapor siaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, hido ama pargoko naso hatu dosan, natu mo palangit doa tanah. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imanahan bon si Maria, na gabe-gabean si Anton di Parbadia, adorang soha bubuhan. Hido Tuhanta, na tumau na bernit, di panguman silatus, nama tetar pajal do ibana di hao pinar silang, na tua tu banuartoru, na mulak mangolu di hari patoluhon, nama naik ke surgo, lau hundul di siamon di debata Jehovah, nama naik pargogo na soha tu dosani, isi maibana pa imamulak sogo tu tanon, manguhumi halak na mangolu doot na mate. Au porsia di tondi Parbadia, jaladong sada huria na badia, huria to paniala Kristen akan na badia, doot ya sesani dosa, doot ya taina mandok, mulak mangolu sogot daging halak nong mate, doot yang huluan na sora sudah. Amin. Tabegi mga marende kor weeks setia budi diuduti kor apostel.
Tapayu tihut ma tikting namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan nasa mingguan. Shalom amanginang. Tabigema jolo titing namasa di mingguta sadarion. Guarni mingguta sadarion. Ima minggu Advent napatuluhon. Topik ni mingguta sadarion ima dapotan asiniroha doho debata. Ruas na tamba manang ruasna baru. Mamuka sian minggu sadarion. Gabe ruas ni huriatama keluarga John C. Kennedy Opu Sunggu dohot inatai Sarma Lasida Boru Pandiangan. Maralamat di Jalan Ganuk, Pejaten Timur, Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Masuk Tuwik, Jakarta Selatan Tolu. Molo hadir do nasida nuaing, upangido hamima sejongjong mahamu di nganan moletema hundul mahamu. Horas madihamu, mamukasian di minggu sadarion, rapsapar saron mahita tutu di huriata HKBP Sudirmanon. Molate. Undangan latihan kur gabungan. Di minggu sadarion, manang dung sipul di Parmingwata di Manogoton, anon di pukul 10 sada sampai 10 tolu. Wip di Patupodo latihan kur gabungan. Kupangido hamima asaria mahita mandohoti latihani. Jalatu ari Natal bodarina dohotu parpenguanon bodari 31 Desember 2024. Marende dokur gabungan diacarai. Khusus tu Wik Jakarta, Wik Karet Tengsin, Wik Ben Hill Pejompongan, Wik Karet Tengsin Barat, anon dung sipul pamengguan bahasa Batak, latihan kurdo nasida, sipatu BG Honon nasida di ibadah tahun baru sada Januari 2025. Iuran Huria. Ala nunga sahat hita tu ujung ni tahun 2024, husunggu lima hamu amang inang, ruas ni huriata, asata pasahat ma kewajibanta tu huriai. Jadwal katesasi sidi manang Parguru Malua. Retreat Parguru Malua di Patupa di hari Kamis satu hari Jumat, tanggal 10 sia satu tanggal 20 Desember 2024, nama ringanan di Wisma Kinasih Bogor. Maka tidak kon haporsian di Patupa di hari Minggu tanggal 5 Januari 2025. Di Parminggon Manogot pukul 8.30 WIB, ni uluhan ni Amang Pendeta Sobok Sumanjutak STHMM, Amang Pendeta Hercules Bronson Panjaitan MDiv, dohot inang Pandita Desi Masihotang MDiv. Keamanan. Husunggeli hamima tusude ruas ni huriata, rikot do tatikaton jala tajamoton keamanan ni huriata. Molo adong hal-hal na mencurigakan, pitor sigop mahita pabuahon tu parhalado, manang keamanan di huriata, manang tu kepolisian. Halani rap manjapoton mahita salutna di keamanan di pargodungan di huriataon. Pinangido tu huta saluhutna, molope adong nama make perhiasan, asa sederhana ma tabehan ma amang inang. Jala molope adong pemeriksaan khusus marhite alat metal detektor di gerbang tu akan nama buantas nabalga, manang barang bawaan na umbalga di kebaktian Natal 24 26 Desember dohot malam 31 Desember 2024 demi keamanan ni huriata uli marohatama di si ate amang dohot hamoinang di kerjasamata nadenggani hudok hami mauleate. Jadwal kegiatan seksi perempuan anon dung sipul Pamengguan Manogot 15 Desember 2024 di Patupado latihan kur seksi perempuan. Di Patupado geladi bersih tu sude perserta lomba fashion show dohot na mengisi acara tu Natal ima tanggal 10 sia Desember 2024 pukul 10.05 sahat tu nasipul maringanan di Gedung Serbaguna.
Lomba Fashion Show di Patupa tanggal 21 Desember 2024 pukul 10.30 WIB 1 selesai, maringanan di Gedung Serbaguna. Perayaan Natal Seksi Perempuan di Patupa tanggal 20 Desember 2024 masuk pukul 10.05 sahat tunasipul, maringanan di Gedung Serbaguna. Penyumbang snack dan bunga altar tu ibadah minggu. Huriata HKBP Sudirman Jakarta Pasaton Hatta Mulyate tu Abigail Desvania Boru Pakpahan nauma paradehon snack di Mingguta Sadarion 15 Desember 2024 dalam nasida Mandok Mulyate ala ulang tahun napa 20 tahunon debatana mama musungasu nasida. Huriata HKBP Sudirman Jakarta Pasaton Mulyate tu keluarga Gandhi MT Manalu, dohot inetai boru sibarani, naung paradehon bunga altar do di Mingguta Sadarion tanggal 15 Desember 2024, dalam nasinda Mandok Mulyate di ulang tahun pernikahan nasidana pasapuluh toluhon, debatama nama masu-masu nasida. Akar ruas namar sahid, dijabu manang di rumah sahid, boi mata jaha di lembar warta tabe, tatamiyangkon ma asha, Boy tumibu malum. Songonima titing namasa di Mingguta Sadarion, horas madihita saluhutna Mulyate. Marende Kor Kantoria.
Damene debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasang Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Barita nauli di mingguta sadarion ima di minggu patuluhon minggu Apen tersurat di Evangelium Lukas bidu sadang mamukasian ayat 26 sahrudi ayat 30. Evangelium Lukas bidu sadang mamukasian ayat 26 sahrudi ayat 30. Hujahama tabayuti hukma diaka bibil tabi. Salpu ono bulan disuruh debatama par di surgo gabaril tu Nazaret ima sadahuta diluat Galilea manopot sada anak buru oroan ni sadabawa na margoar Joseph nasian poparan ni si Daud si Maria do goarna lahoma masuhi zabunai nin nama tabi diho naniasian didongani Tuhani maho alai tarsonggo do nasida ubigi hatai ninna rohana do persattabiad dia doi ulaning jala didok suru-suruani matu nasida unakku mabiar Ali Maria ai dapotan asini roha doho di debata gabi-gabiam maho tubuan anak maho Yesus ma bahenommu warna balgame ibana muse guarod do ibana anak ni natumibuli lehonon ni Tuhan dewata do tu ibana habangsa ni si Daud amanai raja anna do poparan ni si Jakob saliling-lilingna jala dang marhaujungan harazaun nai didok si Maria ma madok suru-suruani songo dia ma pangalahoni ai soadong hutadda bawa jadi dia lusi suru-suruani manasida songgopan ni toddi porbadia maho jalalingguman ni hagugun ni natumibuli doho alani nama dia dohonon natuwi anak ni debata ia si Elisabeth si solhokmi nasaituai naung digoar nahol marhanguluan anak do paono bulat toma nuaing aida ngadong naso tarpatupa debata gabi didok si Maria ma naposo ni Tuhani doau sai sau matuang son na didok mi dungi ditadikon sur-suruanima nasida ima sahat ni turpukta horas ma kamanginang dihita Huriana hinaholongan ni Tuhatan Yesus Kristus nunga di minggu Apen napatuluhok kita nuaing napasunggulhon tuhita tulu hal di minggu-minggu Apenon naparjulu sahali disungguli mahita taringok diharoro ni Tuhatan naparjulu sahali manopotita tutongatongan di Portibion ima natarayahon merhiti-hiti aka perayaan Natal. Jalan apaduahon marhiti apeni na marharoroan sian hata pentus muludi hata latin lapatan na haroro kedatangan
ima paimaimahon haroron itu hatta Jesus Kristus na padua halihon tumopatita di tonga-tonga ni portibion ibana gabe panguhum ibana gabe raja ibana sitidangi diadupa ni dewata ganu zolma di tonga-tonga ni portibion jalan apatuluhon di minggu apenon laus pasunggul hot tuhita pajalo otta di ngolutta di Yesus Kristus tuhatai nang mangula manangidang di tonga-tonga ni hadiriotta. Ima nasinorahon ni sampai obat minggu dihita minggu apenon sai marodolado tuaka tema na tertentu. Adonggo natarzalo padohan niaka ahli bapak-bapak gereja na mga rumuso taringot to ka kalender gereja na kamanginang nama cayarga dihita dihuria reformet nang dihuria bona ima huria rom katolik macayarga situ tudo minggu apenon sasitonga ngajut di parsoalhon jelas dohot si patahami salah akapad di tahun yang gua pendak ya si raya honon dakya di dok pesta apen alai saya donggo nama bain perayaan apen Natal ninna dua hal nama rasing dui taksi pesta honon apen alayapen ima sana bahagian ni kalender huria dos dui muladong minggu trinitatis duk trinitatis sampai 24 sampai 25 minggu adong opat minggu apa nih dihita lanido molo saya dong mambay perayaan apen na daksi raya hono sa sitong apen didok nasida kamanginang disudi minggu apen nih nang disuliki ngulu ni zolma manugu sa sitong nga tuhamu baon ni rohado merenungkan kedatangan Kristus yang pertama dan merenungkan kedatangan Kristus yang kedua dan merenungkan bagaimana Kristus telah bekerja dan mangula di bagasan hadirion di ganu zolma ido sinorahon ni minggu apeni asa macayargado nakamanginang dihita sada partikia manuliki ngulu ni zolma sampai sabulan akka manginang manogu hita manadda diri Kristus nauktuwi doho nanang roi manugu hita tungolu na baru manugu hita tungolu na marhamu baon manugu hita tungolu na toktong ulo songog warhom mahudok pasubok ko diri diadopan ni dewata ido hinaarga ni minggu apenon dihita alanido molo tarunut tu tema manak topik minggu sadarion akamanginang dapotan asini roha doho di dewata ninna engkau beroleh kasih karunia Allah. Ditaringoti di sot taringot tu nanek sorang nanek tubuh Tuhan Yesus. Merhite sian nasonya tusan ni zolma. Merhite naso dapok logika berpikir ni zolma. Akamanginang untuk mendapatkan seorang anak atau seorang bayi saat ini. Gudang teori gudang parbinotoan na dapok ni zolma adong marhite inseminasi adong marhite bayi tabung adong na berhasil adong na so berhasil doho akalan na asing tapi harus melalui percampuran laki-laki dan perempuan
Entah itu bagaimana caranya. Alayang go Tuhan Yesus Kristus. Dak katusan di pikiran ni zolmai. Dang dapok rohat tahi. Dang dapok pikirat tahi. Jaladang adong ilmu portibi na buhi mangatusi. Buhi majadi. Sian nasoniatusan ni zolma. Buhi masa. Sian nasodapot pikiran ni habis suhon mana habis taran ni portibion. Dan itulah Allah amanginang. Idob bet tadok dak ya bui hapikiran zolma debata. Dak tarasahot zolma pikiran na madadopot Tuhani. Dak tarasahon ni zolma habis suhon na habis taran na mangat. Ai songod dia may masa. Suarong dong aku bawa. Jalan sada manginang ikot tatusi do. Molo di ngolo ni halak jahudi. Dia suruh-suruan narotu ibana. Dia jari ho mahami marhiti hatam. Asasya bulus ni roha hami Tuhan. Mangului ho. Mangulahon parsuromo. Asasau patarnang marhiti ngulu nami. Harazaom rito ngatongan ni portibion. Huasom naso hapikiran ni colma. Asatu si hami mangot cadde. Ahidangan dong naso tarpatu paho Tuhan. Dito ngatongan ni ngulu nami. Lausima haporsiaon nami ali Tuhan. Molo tungadong akka naso sikop. Hobar tu akka nahinirim ni rohanami di ngulu namion. Dia kapar pinoparon. Dia kahagabion. Dia kapar karizuan do akalan nasing nai. Ali Tuhan. Parwaso doho. Jesus pedidok do. Siap batui pe tartubuh kodo akka pinopar di siabarham moloho madok. Imabalgani huasom. Alani Tuhan. Sudi akarwas ni huriamon. Na saya makirim di bagasan asini roham na balgay di ganu akar rumah tangga na sodunggo pe hobar tu akka na hinirim na pasu-pasu hom may Tuhan asagu las ni roha toktong parngulon nami naksi hubasan nabi di tongan ni huriamon saat rudi na pauzuk ko di tahun 2020 paton pahi pas maha misaluhu na pada wakapar sahiton gu las ni roha ganuk keluarga. Lumubi akama nami na tua-tua nami suduk lansia li Tuhan. Toktong lehon gugu. Lehon las ni roha. Asabui Tuhan marulupuluk na sida. Dongan nami manalpuhon taunon. Bui hami musemar las ni roha. Manguruti akasihuwasan nami. Di tonga-tonga ni huriamon. Tuakatiki na nang roh. Dongani hami akaparhaladum. Di hinagudang ni akasihuwasan nami. Dia keperayaan-perayaan Natal di tongan ni huriamon. Lehon dame, lehon asa daun, lehon gugu, lehon hahi pasod di hami Tuhan. Asa sudi Tuhan bui, huhubasi hami, sihubasan nami di tongan ni huriamon. Marsangak maho ala Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita tapasah ma piliata. Pilih Yesus
tatang yakom ma peliata. Ali di mata amanami na di banwa gijang horo haruruan ni saluhut silehon lehon nadingkan dohok nasa uli basa na mauli utus. Hupasahat kami masian na nelehomi tu kami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi wa na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasyak kami pilihan non patibulhon harajawam di tonga-tonga ni kuriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehomi tu kami. Asalam girgir kami madog mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan de mata amanabi para siroha hasangapon hamuliaon dohot puji-pujian mariho rudi sanliling nililingna mauliate marohanami diho alaniasi ni roham dohot holong ni roham ay disuruh horo anakmu nasasadaya sama lua naginong komammu siad dosa nabi namarlas ni roha dohami nuaing di bagasan haserepon ni roha marningot haruro ni anakmu dohot hapapatar natulia portibion. Ali Tuhan Yesus Kristus anak ni debatana mengului. Pinuji maho ala ni asini roham. Ala di patutoruho dirim. Gabe saur ho tuhami zolma na leaon. Asamalua akan pinili musian dosa nabi. Marlas ni roha dohami nuaing jala mauliate rohanami. Marningot harorom magibati hami say tobo mahuriam jala pature may bahin inganammo bongoti maruhanami parbadiay jala patiur masaluhu nay marhiti-hiti sodang ni barita na uli asa hubas hami paimahon ari harorom nasangapi say pasu-pasu manamang gonggomi hami dohot saluhu raja ni halak Kristen say sodangi jala palua masaluhut paddita guru situa epanggelis dohot akan apaturehon na marsahit asa margugo na sida mangaramoti huriam say sungguli mahami tuhamu baon ni roha na tutu apuli makana marsa roha urupi man natargugo dohot na marsahit say patiur malakani na lahomate asa torang rohana manopot hasonangani say topok madongan nami na dihalhulumon pabicar maberita nauli tu nasida asalam tabba akan aporsea doho na pasangapoko di ari harorom na sangapi. Amin alia manami na di banwa gijang sabi norbadia magwarmu say roma harazaumu say sao malomo ni roham di banu tongaon songon na di banwa gijang dehom matuhami sadarion hanguluan siap hari si sama dosa nami songopani sanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami tugihon tu pangudzunan palua mahami sian pangago. Mahamuri bagasan dame
Zalohamu ma pasu-pasu sian Tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala sayasima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur homma damena tu todim. Oh